Selamat sore adik, perkenalkan saya Profesor Fadila. Di sini saya ingin mengajarkan adik untuk cara batuk. Bertujuan itu untuk supaya tenggorokan adik yoga sama dan aku keluar. Nah, sebelum saya mulai ke caranya, boleh disebutkan dulu nama dan umurnya? Arya Zakia Salsabila, umurnya 9 tahun. Fidel Ramadhani, umurnya 9 tahun. Oke, sebelumnya saya akan mengajarkan cara-caranya, adik bisa diikuti ya. Yang pertama itu ada tarik nafas lalu dibuang. Oke, sekarang tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas lagi, buang. Oke, bagus. Cara ini nanti bisa adik lakukan di rumah ketika adik rasa batuknya itu kering dan dahaknya susah keluar ya, adik. Terima kasih. Selamat sore Dek, perkenalkan saya Pramudia Galas. Tujuan saya di sini mengajarkan adik batuk efektif agar bisa melegakan tenggorokan adik ya. Sebelumnya boleh tahu nama dan umurnya? Nama saya Kalista, umur 13 tahun. Oke, sekarang kita mulai ya. Pertama tarik nafas, lagi, tarik nafas lagi, langsung batukin. Oke, nanti bisa diulang lagi di rumah ya saat ingin mengeluarkan dahak adik. Baik, terima kasih. Selamat sore Ibu. Perkenalkan, saya Perawat Nabila. Di sini saya akan memberikan edukasi kepada Ibu untuk batuk efektif. Tujuannya apa? Supaya tenggorokan Ibu lebih lega kalau Ibu sedang batuk. Nah, sebelum itu boleh bantu sebutin nama Ibu siapa, umurnya berapa? Nama saya Binti Noviati Anggraini, umur saya 47 tahun. Oke, baik, terima kasih Ibu. Nah, di sini saya akan praktekin dulu, nanti baru kita ikut praktek bareng ya Bu ya, supaya batuknya bisa keluar. Nah, pertama-tama Ibu di sini tarik nafas dulu, ya sebanyak 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya dianjurkan untuk batuk. Ya, tarik nafas lagi. Oke, tarik nafas yang ketiga. Nah, Ibu bisa langsung batukan. Iya, seperti itu. Nah, Ibu bisa praktikan ketika sedang batuk berdahak. Nah, jadi nanti kalau misalkan batuk berdahak bisa langsung tarikan 3 kali, baru nanti dibatukan. Seperti itu ya Bu ya, pasti sudah paham? Baik, terima kasih Ibu. Selamat sore, Nek. Selamat sore, Mak. Perkenalkan, saya Perawat Nabila. Ibu dengan siapa namanya? Ibu Supriyati, Usianya berapa? 72 tahun. 72 tahun. Nah, di sini saya akan bertujuan untuk mengajarkan Ibu tentang batuk efektif. Tujuannya itu untuk melegakan tenggorokan Ibu. Nah, jadi saya sebelumnya akan mengajarkan dulu ya Bu. Pertama-tama tarik nafas Ibu, buang sebanyak 3 kali ya Bu. Nanti ketika saya anjurkan untuk batuk, Ibu batuk. Oke, kita lakukan sekarang ya Bu. Tarik nafas, buang, tarik nafas lagi, buang lagi, tarik nafas lagi, langsung dibatukan. Nah, begitu ya Bu. Iya, Ibu bisa praktikkan ini ketika Ibu sedang batuk atau sesak nafas ya Bu. Ya, apakah Ibu sudah mengerti? Udah, terima kasih ya Ibu. Jadi di sini saya akan menjelaskan mengenai etika batuk ketika berada di tempat umum. Nah, yang pertama, selalu menggunakan masker untuk menghindari penyakit yang ada di sekitar kita. Lalu yang kedua, ketika tidak menggunakan masker, kita bisa menutup mulut dan hidung dengan baik dengan lengan atas bagian dalam seperti ini. Lalu yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu ataupun sapu tangan. Dan selanjutnya, ketika kita selesai menggunakan tisu, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk selalu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer agar kita terhindar dari kuman dan segala penyakit.